pinaka-exciting, challenging, rewarding journey natin together towards an excellent education for our children. My name is Yan Cabag. Ako ang nag-facilitate, nag-coach sa mga families diri sa Iloilo City on the Charlotte Mason Method. If you want to know more, nagasulat ko, I have a blog called findingbeauty.wordpress.com. There ako describe ang mga experiences naman sa mga kids when it comes to the Charlotte Mason education. First, I want to talk about one of the foundations sa aton nga Charlotte Mason education, which is narration. I-discuss ko kadali anong what, why, kag how, kung paano tani siya obrahon. So first, ang what. Ano ang narration? So ang narration is simply telling back whatever we have heard or read. So in the case ng aton mga kids, ang ginaobra sa narration is either gina-read aloud ta sila or sila gabasa and then i-tell back nila. Ang gusto ko explain nga ang narration is actually a foundation para sa future nga composition, mga written composition. Magdako sila sa mga or sa kita sa mga school, di ba may mga essay writing kita. So amo ning isa ka dako gid gabulig sa foundation sa ila communication skills. So why is narration important? In the Charlotte Mason education, Charlotte Mason advocates nga every child is born a person. Meaning sina, ang kada bata may individuality nga iya. So one way that we honor that individuality is sa pagbasa atas ng story and then we let them find kung ano yung nag-speak sa ila. Wala tayo na-dictate kung anong dapat nila i-learn from a certain piece of text. So sa aton nga nagnandan sa school sa una, it could be nga feeling tayo may mga certain facts na dapat ma-memorize ta. But in a Charlotte Mason education, we present the children with ideas. Tapos, depende na sa gaano na we believe that they have capabilities of mind nga i-assimilate ang things nga importante sa ila. So, another quote that I really like is, what we narrate is what we assimilate. So, kung ano ang mga natalbak ta, most likely amo na ang madumduman ta. Another reason why narration is important is amo ni siyang forms ang foundation sang written composition. A lot of us go worry kita nga mano na lang bata ta kung mag-essay writing na. Pero if you recall, sa school kita sa una, medyo struggle, di ba? Hindi tanan sagad mag-essay writing. But, may mga classmates kita nga medyo sagad mag-essay writing. Usually, they are the ones who read the most. So, dirita makita nga in the Charlotte Mason education, as we train our children nga magbasa and then narrate ang ila na basahan, gakahanas ang communication skills. So, how do we do narration? First, distinguish ko na ang younger kids kag medyo older kids. Ang younger kids, these are the ones nga kita as parents, we read aloud the books to them. So, explain ko nga kita ang read aloud. In the Charlotte Mason education, ang books na ginapili for our children are usually a few levels higher than their reading comprehension. Studies show nga up until a certain age, ang bata mas taas ang iya listening comprehension compared sa reading comprehension. So if ang ihatag ng books sa bata nga grade 1 or grade 2 are only those nga makaya na i-read, kag maintindihan, very limited actually ang books nga ma-access niya. But if we read aloud the books to them, sa amo na nga age, mas kaya na intindihon ang mga medyo mas gagmay gawa nga font, kag mas lawig gawa nga mga storyline. So, what do we do sa amo nga age? Pag read aloud na sa ila, usually we read aloud 1 paragraph, 2 paragraphs, or basically isa ka scene nga may natabo na. And then we pause and ask the child anong nabatian niya. So, ang gatabo sini, igaanta ka mo warning, if it's your first year nga mag-homeschool, hindi ka mo maglalain kung ang una nga italbak niya tag isa-isa ka word or isa-isa ka sentence. This is perfectly normal. Halos tanan nga ng Charlotte Mason, even in the US, nga mga English-speaking na nga daan, amo na ang usual nga start. But, ang nami dire, the Charlotte Mason method is actually medyo long-term ang rewards. Eventually, mamatamat na makita mo nga gamatamat damo ang italbak sa imo bata. So, it might take months, it might take a year. Press on lang. Kay, ma-bear fruit gina siya. So, for older children naman who are strong readers na nga sila nagabasa sa ilang books, number 1, remind mo man ang mga younger kids, gali that you will read the passage only once. So, hindi nila pwede sulit-suliton. Nga amo na ang nagakos sa aton nga gadula aton attention. For us as adults, I believe makarelate ka nga pagbasa mo something, tapos ay to gani man, balikan mo.
ako gamuman ko na. And natun-an ko sa Charlotte Mason method nga that's actually the best way para madula imo habit of attention. So paano ta na i-combat sa aton nga mga bata when we start their school lessons, gina-explain ta sa ila nga we will only read this story once. So pag amo na, maanda na sang bata nga dapat mamati siya para pag untat mo and ma-ask nga okay anong nabatian mo, automatic may madunduman siya. If wala, ang gina-recommend is hindi ta ko na mga kig, which is budlay. Pero ang gina-recommend is we express nga do ay kanugon na miss out mo namin nga natabo, sorry, hindi ta na mabalikan, so continue ka na sa next. And hopefully, most likely after sina mamati na siya. Okay, so what if hindi English ang inyo first language sa balay? Just like sa amon. Actually, amon yung reason nga gusto ko nga akong video will be in sa atong gidangan native language, kiti amon ang mas comfortable kita. Napaminsaran ko gini siya because in our case, wala man kami nag-English sa balay. So the first year that we did, we homeschooled ang amon oldest son, kag nag-try kami sa mga medyo damo nga mga read alouds nga wala pictures, nga chapter books na nayawan gid kami. Number one, hindi siya galing-intindi. Kaya wala kami English sa balay. How do you expect nga maintindihan niya nga puro words lang ginawakal mo? So, ang solusyon na dire is, if bata pa, pwede mo i-introduce anay to picture books. Pero kung dako enough na nga makaintindi na English, medyo challenging lang anay. But ang isa ka solusyon is ang pag-tell back niya in the anay English. So English ang book nga ginbasa, we don't translate, amo na ganing isa, wala ta gina-define ang mga words because we believe that language is acquired through context. So magbasa ka ng story, bisan hindi maintindihan tanan-tanan nga words, as long as may maintindihan siya gamay, maamat-amat niya na naintindi ang unod sa story. So again, ang aton goal sa Charlotte Mason Education is not that nga maintindihan niya every single word or every single thing nga natabo, but even just the general gist ng story nga makuha niya, okay na. So again, kung hindi kita English speaking, pwede ta ka start nga ipanarrate sa iya sa aton nga mother tongue. So sa amon, the Hiligaynon nagid siya na mag-tell back after a few months or it could take years depende sa case ng bata. So you observe your own child kung saan siya mamatamat comfortable to narrate in English. So pumamatamat na siya. And then we have different ways of narration. Number one is oral narration. Ang mugining foundation sang tanan-tanan. So usually from a young age hasta at least 10 years old, dampi, tanan-tanan oral. Wala kita nag-written narration at this age. Kaya nga ang aton nga thought process mas dire-diretso kung ginahambal ta, like sa ginobra ko subong. But if ginasulat na, sa young age ng bata, magsulat siya, may struggle pa mag-uyat sang ballpen, mag-form sang letters, magpalibog sang spelling. So if bata pa katama, kaga-struggle sa amuna, hindi mabutang iya thoughts on paper fast enough, so malimit ang iya ginanarrate sa written form. So start kita oral. For younger children, pwede man gaan drawn narration. Namian ko sang drawn narration because ang iban nga kids hindi kabalo mag-tell back nga pasunod pag drawing na sang isa niya ka favorite scene kag makuton mo ano gin-drawing mo dire-diretso mag-istorya niya. So it depends on the child, pero dako nga help ni sa younger kids ang drawn narration. From drawn narration, pwede ka man gagamit another one which is called sa amon ani nga tawag comic narration, meaning ma-drawing siya comics. Pwede ka kahimo 4 lang ka boxes, sabi 1, 2, 3, 4, pasunod doon yung natabo, and then iba na ginabot-butangan nila dialogue ng mga balloons. Another way to mix up narration is once in a while himuon yung role play. Pwede nga mga Lego nga mga toys or mga puppet show. Sadya man siya especially for younger kids kag para madula ang monotony sang do matingala siya do puro narrate ako no brahaw para do may challenge man gamay. So and then from 10 years old up, usually if halin sang 6 or 7 nag-start na orally narrate ang bata, by the time he's 10, pwede na siya ka-start written narration once a week. Ang written narration, sulaton niya lang gidya. So in both cases, oral and written, I want to remind you gali nga this is not the place to correct grammar or spelling. Lain ang ginobrata para ma-correct ang grammar and spelling. Sa narration, ang focus na gid is i-tell back nila gid ang nabatian niya. So, the same way, sa written narration, hindi naman i-roll nga ipang-cross out or i-correct ang mga spelling niya. Lain ang nga method ginagamit na dira. For now, amo lang gina siya doon, i-focusan. Pero, what if your child starts homeschooling at 10 years old, abe? Should you
go ahead with written narration. In my personal opinion, mas better nga paunahon mo siya na oral narration para maanan. But it depends on you as the parent. I-observe mo kung how fast niya makuha ang skill of orally narrating. Nga ba ko skill? Kaya hindi na siya actually hapos. I-try nyo bala as adults. Ngayon, testingan ko ni when I read a book, tapos kinuntat ko dayon, kagin try talbak sa self kung ano nabatian, nabasahan ko, hindi siya gali amo nakahapos. So it's a skill that's developed over time. Kag for your kids nga, let's say 10 years old above, nag-start homeschool, I would encourage you nga start iga mo na oral. And then let's see after a few months kung feeling nyo pwede na mabutangan written narration once in a while, but continue gyapon ng oral para ma-develop gid ang communication skills. So, amo lang gina siya. It's very simple to do. Ang key lang gid is consistency. All our school books gina-narrate gid siya. Kung wala gina-narrate, hindi siya ma-counted nga tapos ang lesson. So, tandaan nyo din na, kada tapos basa, narrate. Tapos basa, narrate. Then, break lang kamo somewhere there. Kaya ayos man, tapos lang niya. Hindi ka mo makulbaan. So, anyway, thank you for watching. Stay tuned for our other videos on paano natin magamit ang Charlotte Mason method in our homeschool. And again, go to my blog, findingbeauty, creatingbeauty.wordpress.com. Enjoy!